Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·o na·simangna GT Sky Global-o maikai register ka·gen, uko step by step an·ching niangskagen. Hai da·o joljol video-ni bakona re·angskana. Link-ko open ka·ode na·simangna username aro password-ko nikgen. Uno username-o na·simangni ID create ka·gipinni ID-ko GS donggipaniko uko gapatbo aro password-de 1 na·simangni password-ko gapatbo. Uno open ka·ani ja·mano na·simangna dake nakaskagen. Uno jakasichi line ge·gittam donggen. Ua line ge·gittamko stepon na·simangna uno ka·mao nakatgen. Uno network gipako nikgen aro ia network-ko stepaton na·simangna register number inggipako, register member inggipako na·simang nikgen. Ua plus register member-ko stepon na·simangna dingtang dake open ong·baskagnok. Registration detail inggipako na·simang nikgen aro uno spawner code gipako nikgen. Ua spawner code-o na·simangni je mandena na·simang downline tarina am·enga, ua gipani nokgipaniko na·simang gapatbo. Uno gapatani ja·mano ka·mao personal detail-ko nikgen. Ua personal detail-o na·simangni name, uno name-o na·simangni bimingko sebo, je mandeko downline tarienga ua mandeni bimingko sebo. Aro gender-ko select ka·bo, me·a aro me·chikko, dakemna email, uani email-ko na·simang Gmail-ko gapatbo, aro phone number-ko gapatbo. Password for new distributor inggipao na·simangni password-ko gapatbo. Uno altuna gita 1-oni 6-ona donaibo. Address detail inggipao na·simang country-ko select ka·bo. Uno country-de India, state-de Meghalaya ba Assam-ko select ka·bo. Aro city-de maia ong·gen na·simang select ka·bo. Uno city Meghalaya ong·genchim ong·ode. Uno na·simangni city-de west ma, south ma, ba Tura, jekoba na·simang na·simang document-ni kri gapatna gita man·gen. Uno ka·mao bracket donga, ua bracket-o na·simang ua box dakgipao mark ka·bo, aro mark ka·ani ja·mano uno step-on an·tang mark ong·aigen, uni ja·mano uako register inggipako ka·mao nikgen, uako register ka·atbo. Uno na·simangna ID an·tangtangan create ong·aigenok. Uno na·simangna create ong·giminrangko na·simang screenshot ka·rikemina uko crop ka·emina donrikbo. Uan register ka·anide matchotaiha. Register ka·mitingo na·simangna network namjani a·selo haida invalid ine aganaba donga, indiba uko changni chang register stepataibo, unon automatically ua open ong·baigen. Sakantikon mitela.